Iyo, iyo, pacak kamu, eh. Pacak kamu, eh. Pacak aku ngukur. Payah. Oh, berarti kagek. Berarti game keduo kito pindah sano. Cings. Ado wasit, oi. Gilo. Protes terus, ado wasit, oi. Wasitnyo terprovokasi. Wasitnyo terprovokasi, oi. Untung masih keno. Langsung naik dikit lagi tadi, gah, gol itu. Bun, hen, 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 hen. Keper, keper, keper. Lari, lari kau. 3-0. 3-0, selalu wae ini nih. Kuning Indonesia kacau. Bos, yuk. Keper, Bun, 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 keper, Bun. Banyak protes. Hen, oi. Gilo, Hen, oi. Ni, ni, ni. Nah. Pomi, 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 Pomi. Wah, gampang ini belum, woi. Kalau hitam dak pacak ngomong dia itu. Woi, jangan lewat, oi. Lemah nian, dak katek tenago apo nendang tu. Waduh. Mana kau? Aku lagi bener sepatu ini. Iya, iya. Iya, iya. Jangan marah, dak gol, dak gol, dak gol. Tenang be, jangan marah. Bagus, Ko. Bagus, Ko. Gila, hampir gol. Cemas kito, Jok.